ma olen veel korralikult läbi mõtlemata, kuidas seda teile kirjeldada, aga hämming on seoses sellega, et seda projekti alustades ma ei osanud aimata, et nii läheb. Nii, et ma tõden, et eestlased ongi ene ja enekese riiuli kõrval ja all üles kasvanud rahvas, kes arvab, et ka Wikipediat koostab kuskil keegi teine, ei midagi muuta, ei tohi ja ei saa ja on kuskil mingi auväärt toimetus, kes teeb. Et selle projekti alguses ma ei arvanud, et selle müüdi purustamine saab nii raske olema. Minu postkast idees on üsna palju kirju selliseid, mis on koos manustega saadetada. Et pöördun, ei oska kuugi mujale kirjutada, saadan teile selle kirja, et palun parandage Wikipedias ära järgmised asjad, manust on kaasa pandud ja kui te ise ei saa, siis äkki te tunnete vähemalt inimesi, kes me selleks volitatud. Seda on oma jagu, need on nagu sellised nii toredad kirjad samas jälle, et eks siis on saanud ka üht kui teistpidi siis neid toetatud. Ja toetus. Noh, siin nimesid, kõiki nimesid välja toomata, ma ütleks üldiselt, et see nüüd seotud mingis mõttes rõõmuga ka, et ma olen väga positiivselt meelestatud, et Tartu Ülikool on ikkagi hästi palju toetanud ja aidanud ja rohkem on olnud sellised toetavaid sõnu ja kaaslöömisi kui vastuhakku ja mõistmatust. Ja tunduvalt rohkem. Ja siis Wikimedia Eesti toetus igas mõttes, et vahepeal kui tundub, et nagu milleks me seda ajame ja see tundub nii hoomamatu ja kas seda on vaja, siis ikkagi tuleb jällegi selline kiri teie poolt, et saaks kokku ja räägiks ja mis sellega on ja võtaks midagi ette. Ja et see selline mõnus tugi ja toetus ja ideed ja et kordagi pole ühtegi ideed mullinud, et ajame ikka ja läheme edasi ja teeme. See tunne on hea ja siin on väga isiklik toetus ka. Ma ikkagi nüüd toon kaks nimega välja. Et kui vahepeal tundub, et seda pole võimalik teha ja ei, me ei pöördu nende koolide poole mingil põhjusel või midagi selgesse või et ei ole võimalik sellesse ainesse ikkagi seda Wiki ülesannet sisse viia, siis ikka alati on Ivo see, kes öösel päeval iga kell on valmis vastama ja aitama ja tõesti nagu kõigega aitama, nii hea sõna kui tegelikult ka selle tehnilise toetusega. Ja Tartu Ülikoolis Sven Aller, kes võib-olla tuleb veel siia, temast on ka tohutu abi olnud igasuguste selliste praktiliste probleemide lahendamisel. Ja nüüd ma juhan selle kass Arturi koogini. Ta tegi tegelikult hommikul šokolaadi koogi, et sul selle silmu lapsed ära. Ja siis ma mõtlesin, no nii, et mis ma siis nüüd teen. Ja mõtlesin Ivo peale, et mis oleks see kujul, mis nagu kirjeldab Ivo. Kas, kes kõnnib oma peal ja see oli see kass Arturi koog. Aga heas mõttes kass, kes kõnnib oma peal. Eesti Wikipedia kohta seda ehk öelda ei saa. Aga Ivo kohta küll saab, et ta nagu jäädel ma teeme ja seda tegelikult läheb ikkagi nagu ise ajab ja ise teeb ja siis kõik vaadake, kes järgi jõuavad. Kõdegi nagu selline kujund tuli. Nii et mõjustage mu siis, et nii palju kui ma selle kiiresti jõudsin teha, siis jääb kõigine. Aga ja siis lõpetuseks teel selline Vikerraadio õnnesoovide saatest pärit sitaat siis Wikipediale. Väikesed päevadesse ja särasilmadesse.